Ngoluk aké Suburi, aké Suburi odok Lígang kapé kapé idagai si léngkanto, odokké jihetu ngo lula gíka je ngoluk dolung araso tinta Suburi ko ngolukké Lígang patidung. Aru Lígang dok eta sé ngoluk eta Suburi ko, sé Suburi sé hoise Teteliguri dolung, Teteliguri dolung arasok silok Lígang patinam sém. Jihetu ngolukké, aké ngoluk Krishibhitti Utsob lok Ali Aye Lígang, aru Ali Aye Lígang dém silo kapé kapé sé ngoluk dolung arang so Suburi, tinta Suburi so kapé kapin Ali Aye Lígang ager tarung gerdu jere majok lukan bipta supak ngo gíkula du sé kangkanopé ngolukké takamé. Rélakpé mímbír yame gíkumsula dakkumsula, miné míjing, odokké appíngé ngolukké gílen gela solo, sé ngoluk Krishibhitti Utsob sém Lígang ager sém, kangkanopé ír pongkírpé aké gelot bomlot kokki bulu, sémpin ager ko gerop dung aru airupé mépo panamé sé ngolukké aipé kaporung gelot bomlot kulise. Sémpin ager gernot sé majok lupé médung ngolukké sé Boro kopé lokké, ngolukké ayep dung, ayok kom luyen sé. Jihetu ngolukké Krishibhitti Utsob sé Ali Aye Lígang, sé Ali Aye Lígang sém ngolu kapé kapin ager tarung ko siro gerop ton. Takam Misingém ngo kumríksudung. Ngolu daktok dok dakdu bopé ngolu Mising réngamé kapé Ali Aye Lígangém mane niyom niti ké udjapon don ngolu édémípé. Ei alam bere ngolu pak édémípé ikidung. Odok ngolu jeneke dhorok Mising mane Ali Aye Lígang sém tumonam légangé. Yame mímbír miné míjing lopé silo gílenna. Ali Aye Lígang sém patip lagidag émna appíng rélakpé jetia gílendung édémípé. Royampopé, ngoluk projonmo kírí sé Ali Aye dírbí sém, jate yokmomapé, ngoluk sé ikamí sémpé royampopé itíl gílangka émna ngo appíngémpé kumpalíkpo. Teteliguri sé ngolukké 24 ghor manu ase, 24 ghor sé ngolukké appíngé ekota la, ek émna asin sé mésula, ngoluk niyom nitiyém, jene Mising réngam sé kapé Ali Aye Lígangém niyom nitiyém idon, jene ngolukké ere laikota sthapon ngoluk kapé kapé niyom nitiyém idon, odokké ngolu migomém kapé yambom dokun, méram pídíém kapé idon, édémípé ngolu ai kangkanpé idung émna mésula, silok takamém bosugela, sé 24 ghor taniyém takamém bosugela, kangkanopé upajarpé ngolu ika itung émna mésudung. Mising réngam! Ali Aye Lígang! Mising réngam turyarye! Turyarye, turyarye! Ali Aye Lígang turyarye! Turyarye, turyarye! O, nolu tattopé sé ngolu kaiye buluk, silok mépo ager gerot sém kapé kapé gertoji. Odokké jihetu sé bulukké 24 ghor ko dung, ngolukké brihottom Arimora dolu sé, Arimora sé réngam sokké ngolukké tinta Suburi ko Ali Aye Lígang patila dung, gípan geran sula. Odokké buluk 24 ghor sok buluk ekota. Jitu ekota ém léngkan duné, aro rupé, sé ngoluk dírbí sém mépola sé ager kísém bulu ekota ém dekhai dung. So, odokké supak sinna ngolu arang olopé gíyang gela silokké, Lígang ager tarung kapé kapé gereji léngkan biye supak gíyapoye. Odokké ngolukké appíng sé gíyapo pomna ready ladung, boruk suladung, so gíyapoye. Sé kapa dupé ngolukké Mising traditional gelot bomlot kokki kangkanopé, gerusula ngoluk mímbír kírí sé gídung, odokké ané opé sina gídung, ané opé kírí sé pak gamuma, bulusin kíngge sula gídung. Odokké supak sé gate sé kangkanopé bonai lamatung, sé buluk 24 ghoria dolu sé sémpin ager ko buluk, dekko tani kom da kom da kom sina sémpin ager gídung aipé kaporung. Aru jihetu ngo gíyadana so kaparung, sé bulukké murung okum annyi ko kadung, kapila annyi dém, sé nolu sémpé gerpanam pikan. Pranjal Pegu mana, মই ধন্যবাদ কৰিছোঁ। এতিয়া ৰংগমঞ্চ pika, ৰংগমঞ্চ ngolukké, ৰংগমঞ্চ ngolukké murung ukum, ngolum murung ukum লাগে, MAC ফালৰ পৰা ngolum দিব লাগে। Actually ngo mamur dungai bulukké, Rongomonso bulukké murung ukum na méla dungai, jihetu ribi gasang kalaran tittungai, ngo murung ukum na méla dungai, actually bulukké Rongomonso apak, odokké supak ngolukké sé ané opé dung. Né okom luyen noluk sé Lígang jihetu nolu dolom donam tunam ai kangkanopé jugar damatung. Okko okom jugar tun? Kumríksudung Pranjal channel, oke, awa channel do pana. Oke, ngolukké silo purang apin, odokké egaji aluguti sannongo, érém bulum jugar gela appíng raijém dobodung. Aidak, ngoluk aké local oying kokki gelot donam tunam oying ngolukké sé nesin negan, yekta gajin sannongo, édémpin donam tunam ko bulu jugar tung, odokké supak gíyang gela ngo dopoye. Teteliguri dolu sok, jongai, sé Lígang sopé, Lígang dokokolo gídungku, mépodém kapé luyin? Mépodé mane ngom gogla dobodungkuné bulu. Édém nang aiyan jindegi so kamang. Sémpé édílo siné pamang sé ayuruna ain agerém gertom nang. Jihetu kakuno, Arunachal arang olokké gílendungku. Sémpin poribekh pamaribo pare, odokké okkom luyen no, bairok duné tani kídém? Ngolu bairok duné tani jiman ase aga festival dém, jote thakok, eribo nalage émna ngo, erkokko bomna longodo, galukko gala amem léngkan mílo, town sohorot jodi léngkan mílo, ei homoyot okobo duasor ém gaduna namme nissoy soku dibo. Dibo. Édém pila mayok émna maruna positive. Édé ngolu Mising Dírbú émna, édé ngolu Ali Aye patila, édé sémpinam ngolukké niyom ko kala. Ngolu sémpina. Josakam dol. Josakam dol. Yamgur pé silo yambek ko sula. Réngam okkom luyen mépodém? Mépod sakpod sémpé yamgur dém ngolu ito. Édé sémpé ngolu mépod. Jadi ora sémpé josa gajira ora ngolu appíngé mili juli gela appíngé dopam niri. Dírbú sé nang ngolukké okole durakgom kangkanopé sémpé. Mili juli gela kangkanopé dunggal ngolu kangkanopé. Sémpé galo kangkanopé Dírbú sém ngolu appíngé ngolu. Mépoluk. Mépoluk ladu ngolu. Mépod sula ngolu. Aru nampa ngolu sémpé mépoluk. Ali Aye Lígang sém, Mising Ali Aye Lígangém. Dakdukpé daktokpé durakgom ai, appíngé ré bomdopé. Town sohor egor dugor ko durakgom sin. Egor dugor ko durakgom sin da. Aru sé Lígang Dírbú sém. Sé Lígang sém. Ai kangkan. Krishi bhittik utsob jihetu. Jihetu ngolukké niyom niti ngolukké niyom niti ai ngolukké. Silo Ali Aye Lígang sém ngolu lígala pitgolla kangkanpé ngolu aliyém. Amon pitgolla ngolu kangkanpé kai appíng silo gíkum sugela. Tate ai kolok akhirbad ko Donyi Polo lok akhirbad ko kogela ngolu ila émna. Purtiyém mola émna appíngém goksudung. Ngolukké riti niti ase, Ali na, Ali ase.